Пенси ҫулне ҫывхаракансен ӗҫпе тивӗҫтерессипе ыйтусем сиксе тухсан малашне ҫӑмӑллӑнах юрист пулӑшӑвӗ илме пултарӗҫ. Правительство ларӑвӗнче паян тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн пая кӗрсе хваттер туянакансем те тӳлевсӗрех адвокат канашӗпе усӑ курма пултарӗҫ. Калӑпӑр, укҫа упраннӑ кредит организацийӗ панкрута тухсан е строительство организацийӗ хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫламасан. Ларури ытти йышӑнусем пирки малалла тӗплӗнрех. Михаил Игнатьев Раҫҫей правительстви ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫланӑ май республика министрӗсен вӗсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелемеллине, пӗр йышпа ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ку енӗпе ӑнӑҫу сунчӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси пӗр самантлӑха та чарӑнмалла мар терӗ вӑл. Министрсен кабинечӗ улшӑну кӗртнӗ тепӗр саккун республика ҫыннисене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси пирки. Ку енӗпе уйӑрнӑ укҫан калӑпӑшӗ 550 миллион тенкӗлӗх ӳсет. Пурӗ 4270 ҫемьене пулӑшма палӑртнӑ. Ҫак тӗллевпе 1 миллиард та 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительство министерстви палӑртнӑ кӑтартусемпе регионта пурӑнакан ҫемьесен 30%-ӗн ипотека мелӗпе хваттер илме май пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах кивҫене тӳлеме ҫемьери тупӑшӑн 35%-ӗ каймалла. Паян ҫурт-йӗр вӑтамран тӑваткал метршӑн 43 000 тенкӗ. Иртнӗ ҫул 656 000 тӑваткал метр хваттер хута янӑ. Хальлӗхе ку кӑтарту пурнӑҫланать. Малашне те хаксене ӳсме памалла маррине палӑртрӗҫ ларура. Тепӗр улшӑну Чӑваш Республикин ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнисене пырса тивет. Вӗсене нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав тӳлевӗшӗн компенсаци парӗҫ. Вӑл кашни ҫын пуҫне вӑтамран 120 тенкӗ пулӗ. Аса илтеретпӗр, халиччен 70 ҫултан аслӑраххисен ҫак тӳлевӗн ҫуррине тӳлемелле пулнӑ. 80-ран аслӑраххисене йӑлтах бюджетран саплаштарнӑ. Иртнӗ ҫул ку майсемпе 8 000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Кӑҫал тата 4 000 ытла ҫын хушӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.